nie wyłamywanie się z formuły. Uszanować proszę to formuła siedząca, dlatego zaprosiliśmy Państwa do stołu. Jakbyśmy chcieli, żeby to była formuła na stojąco, to pewnie byśmy krzeseł Państwu nie postawili. Także bardzo proszę z mojej strony. Tego nie było w regulaminie. Ja prowadzę wykłady 3-4 godziny zawsze na stojąco. Nigdy Ja, nie siedzę przy ja szanuję to, że Pan prowadzi wykłady. Natomiast jeszcze raz, proszę Pana o to, żeby Pan jednak usiadł. Wszyscy kandydaci odpowiadają na stojąco. Dobrze. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Dobry wieczór Państwu. Odblokuję Żukowo to pierwszy punkt mojego programu wyborczego. A więc od strony Gdyni chciałbym, aby zbudowano ulicę Pałacową w Małkowie, która dotrze do jeziorka w Żukowie, stamtąd otworzyć starą trasę ulicą Parkową i połączenie z Elżbietowem. Od strony Gdańska zjazd w lewo w Liskach na drogę Przyjaźń i budowa nowej drogi Przyjaźń-Skrzeszewo-Borcz, która odciąży ruch po prostu w kierunku Rąd. W samym Żukowie, przed Żukowem, skręt w prawo przez drogę osiedlową, która w kierunku gimnazjum mniej więcej by wyszła. Jeśli chodzi o obwodnicę metropolitalną, proszę Państwa, to niecałe 2 lata temu przekazałem wszystkie dokumenty wicepremierowi Piechocińskiemu. Niestety one utkwiły w Ministerstwie Transportu. Wiadomo, była pewnego rodzaju afera w tym ministerstwie. Jestem za wariantem zachodnim i powtarzam, nie został jeszcze zatwierdzony żaden wariant, jest tylko rekomendacja. Wariant wschodni jest szkodliwy dla gminy Żukowo, ponieważ dzieli ją na 2 części. Dzieli Chwaszczyno, likwiduje tak naprawdę 3 firmy, a nie 2. A poza tym spowoduje, proszę Państwa, jeszcze większe korki w Żukowie. To wszystko jest w planach, w opracowaniach. Tylko i wyłącznie wariant zachodni byłby naturalną obwodnicą Żukowa. Obwodnica metropolitalna, jak mówi nazwa, jest obwodnicą trójmiejską, a nie Żukową. Dziękuję bardzo. Pytanie do pana Jerzego Żurawicza. Na stronie Urzędu Gminy Żukowo jest zawieszona ankieta dotycząca strategii gminy Żukowo. Sam również wypełniałem tę ankietę. Chciałbym się dowiedzieć, na jakim etapie na dzień dzisiejszy jest przygotowanie nowej strategii. Koniec czasu niestety. Także proszę jeszcze raz o dyscyplinę. Chwileczkę. Ustawimy zegar. Nowe ustawienie. 2 minuty. Skierowane pytanie. Przypominam do pana Jerzego Żurawicza. Jesteśmy gotowi. Można rozpoczynać odpowiedzi. Znaczy w tej chwili przesunęliśmy termin składania do wiosny roku przyszłego z uwagi na to, że chcemy ją poszerzyć o nowe elementy, które będą wypływały również z strategii województwa pomorskiego. Chcemy ją tak zrobić, żeby ona współgrała ze sobą, żeby to nie było oderwane, żeby sobie, a województwo pomorskie sobie tworzy. Dlatego przesuwamy ją do wiosny roku przyszłego. Dziękuję. Czy znany jest Panu ogólnopolski program Prosument? Dlaczego gmina Żukowo podchodzi tak pasywnie do tego programu i czy wie Pan, jakie są konsekwencje oddalania w czasie startu tego programu? Nie jest mi znany. Odpowiedź. Mamy zegar, tak? 15 sekund. Chciałbym się zapytać pana burmistrza, dlaczego boi się mediów niezależnych, ponieważ ostatnio skierował do prokuratora doniesienie na jedno z takich lokalnych mediów. Czy, nie wiem, boi się wolności słowa? Czas start. Moment, przygotujemy nowy czas. Musimy zmienić niestety stoper. Ja tylko zapytam, usłyszał Pan pytanie? Ja tego pytania, znaczy do jakiej prokuratury jest zgłosiłem? To nie panowie, uniknijmy dyskusji takiej pomiędzy sobą, ja to przerywam absolutnie. Usłyszał Pan pytanie, czy odpowie? Nie, bez mikrofonu nie będziemy rozmawiali, drodzy Państwo, to niech wszystko jest transparentne. Także tylko pytanie, czy chce Pan, żeby, nie wiem, pytanie powtórzyć może? Zgadza się Pan, żeby... Dajemy możliwość, żeby to pytanie...
Ja pytałem pana burmistrza, dlaczego boi się niezależnych mediów, ponieważ skierował swego czasu do prokuratury w Kartuzach doniesienie na jedną z lokalnych stron internetowych. Jesteśmy gotowi. 2 minuty na odpowiedź, pan Jerzy Żurawicz. Znaczy, to nie było po prostu, bo tu chodzi o moja przyjaźń, moje Żukowo, chyba o ten chodzi, portal internetowy, o którym pan pyta. Po prostu z informacji, którą otrzymałem, ten portal nie był zarejestrowany w sądzie rejestrowym w Gdańsku. W związku z powyższym poinformowałem prokuratury, że ten portal działa jakby bez tej zgody. I tyle. Dziękuję. Tylko przygotujemy zegar, znów zmienimy zegar na 15 sekund. Jesteśmy gotowi już. I proszę oczywiście najpierw powiedzieć, do kogo kierowane jest pytanie? Do pana Kankowskiego. Do pana Wojciecha Kankowskiego. Tak, proszę bardzo. 15 sekund, proszę obserwować. W programie wyborczym na 2014 rok dla gminy Żukowo pisze pan w dziale 2 Komunikacja, Gospodarka Komunalna i Ochrony Środowiska. Czas stop. Czas stop. Drodzy Państwo, proszę o spokój. Proszę o spokój. Odpowiedź 2 minuty. W dziale, o którym wspomniał pan burmistrz w komunikacji, zapowiadam, jeżeli uzyskam oczywiście akceptację wyborców, utworzenie komunikacji publicznej w całej gminie Żukowo. Dziękuję bardzo. Fikus, zegar mamy gotowy, tak? 15 sekund dla pana. I najpierw oczywiście do kogo? Do pana Jacka Miosowskiego, tak? Dlaczego jako radny zagłosował pan za zmianą projektu na budowę szkoły w Baninie? Skutkowało to odłożeniem projektu wartego 1 000 000 złotych na półkę, 1 000 000 złotych z naszych podatków. Dziękuję. Pytanie do pana Jacka Miaskowskiego. Jeszcze prosimy o przygotowanie stopera. 2 minuty dla pana. Już mamy gotowy zegar. Tak, proszę bardzo. Pierwsza sprawa to drugi raz tak zagłosowałem. Pierwszy raz głosowałem za tym, żeby odłożyć pierwszy projekt budowy szkoły, ponieważ stwierdziłem i przekonałem do tego całą społeczność naszej miejscowości, że nie ma sensu rozbudowa szkoły za wcześniej działo. Prosimy. Czas zatrzymaliśmy. Prosimy o mikrofon. No, tylko, że ja już nie wiem, dobra, okej, spróbuję. Drugi raz zagłosowałem za zmianą tego projektu, ponieważ pierwszy raz projekt został stworzony i rozbudowa szkoły, która obecnie była, do tej pory funkcjonowała, kosztował 20 milionów. Przekonałem społeczność po to, żeby nie rozbudować szkoły i wówczas zmieniliśmy koncepcję na budowę nowej szkoły. Jestem szczęśliwy z tego powodu. Zmianę projektu głosowałem dlatego, że pan burmistrz powiedział nam o tym, iż nowa szkoła będzie kosztowała 17 milionów, no co jakby razem z salą, co mnie bardzo uszczęśliwiło, tak? Ponieważ stwierdziliśmy, skoro dużo mniej kasy wydamy, no to dobrze. No stało się trochę inaczej. Dziękuję. Dobrze, dziękuję. Proszę bardzo. Chciałem się zapytać, czy jeżeli pan zostanie burmistrzem, to wybuduje drogę Przyjaźń z Krzeszewo oraz wdroży mój projekt, który się nazywa teleopieka. Zegar, 2 minuty. Proszę państwa, Jeszcze chwileczkę. szanowni państwo, projekt modernizacji drogi z Krzeszewo Przyjaźń, czy Przyjaźń z Krzeszewo był już przygotowany w 2010 roku. Niestety pan burmistrz i koalicja zdecydowała, że to zostało odłożone. Oczywiście ta droga wymaga modernizacji, szczególnie w tym okresie, kiedy jest Żukowo zakorkowane, tam już kumuluje się rzeczywiście wielki ruch. I to jest zadanie, które będzie ważne, tak jak inne drogi lokalne, które mają troszkę chociaż rozładować korki. Oczywiście, jeżeli chodzi o starszych ludzi potrzebujących pomocy, nie wiem, czy to będzie teleopieka, natomiast na pewno chcemy wdrożyć coś takiego jak hospicjum domowe, aby ludziom, którzy są w takich sytuacji, kiedy mają pod opieką, po prostu pomóc. Od tego jest samorząd, żeby dbał o całą społeczność lokalną.
nie tylko o tych, którzy są sprawni, którzy sami mogą walczyć o swoje sprawy, ale również o osoby starsze. Ja osobiście w domu też mam mamę, która wymaga stałej opieki i wiem, jakie to jest ogromne obciążenie dla rodziny. I w tym kierunku na pewno będziemy działać, a zainicjowanie powstania takiego hospicjum domowego, myślę, że ten temat na pewno rozwiąże. Dziękuję. Na temat pracy OKiS. Dwie minuty, drodzy Państwo. Dwie minuty dla pana Jacka Myskowskiego. Tak, proszę bardzo. Wolałbym to przemilczeć. Ale skoro zostałem wywołany do odpowiedzi, to większość z Państwa zna moje zdanie na ten temat. Poruszałem to na sesji i uważam, że utrzymywanie tak drogiej instytucji, jaką jest OKiS, jest totalnie bez sensu. Proszę o nieprzerywanie. Proszę Państwa, chodzi o to, że uważam, że utrzymanie OKiS-u i reklama tej instytucji kosztuje tyle samo, co wydatki na sport i kulturę. Co jest zupełnie absurdalną sytuacją. 4 lata temu, 6 lat temu z kulturą i sportem zajmowało się 5 osób w urzędzie. Teraz się zajmuje chyba 11. Robią to samo, nic więcej. Uważam, że ta instytucja powinna zostać totalnie zreformowana. Budżet na utrzymanie tej instytucji, chcę to ładnie nazwać, tej instytucji powinien wynosić 10% wydatków na sport i kulturę. I w tym momencie miałoby to sens. Skoro stać nas na utrzymanie tej instytucji, to uważam, że stać nas na to, żeby 70% tej kasy z utrzymania przeznaczyć dla ludzi, którzy tworzą sport, tworzą kulturę w naszej gminie i którzy są w stanie sami sobie poradzić z wieloma sprawami. Zresztą większość sami robią, a firmuje to Ośrodek Kultury i Sportu. Dziękuję. Dziękuję bardzo.